k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma leh naˍ, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha hteˇ lehˬ tawˇ yaw daꞈ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve, chi hk'e le ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. สวัสดีครับ Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ pawˆ co hpawˇ ha hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te kuiˬ te cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui geh lo laˬ taˍ ve saˍ laˍ lonˉ Aˬ Yawˬ Laˆ yoˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui teˇ geh tawˇ yaw daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ leh teˇ geh henˇ suhˍ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˬ le, saˍ laˍ lonˉ htaꞈ na nyi gaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma leh naˍ, saˍ laˍ lonˉ-a? Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ tawˇ chi ve teˇ hkawˇ yehˇ leh peuˬ taˆ chehˇ ve cawˬ le. Bon lawˬ ve k'oˆ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve k'oˆ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui G'uiˬsha hteˇ lehˬ tawˇ yaw daꞈ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve, chi hk'e le ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh bon yehˬ hk'aw hpoˆ k'ai leh, shinˉ nyi aꞈ te ve oˇ hk'e le ve htaꞈ k'oˆ chehˇ mehˆ. Oˇ kaˬ lo k'ai leh, oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve bon lawˬ ve oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Bon lawˬ ve k'oˆ ve chi. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ a ciˉ k'awꞈ na nyi gaˇ sheˍ saˍ laˍ lonˉ, a shu bon lawˬ hpehꞈ ve le? Bon lawˬ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'a dehꞈ dehꞈ lawˬ hpehꞈ ve, bon lawˬ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ ve k'o, k'oˆ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ lawˬ g'a ve lawˬ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha geh hteˇ hk'a dehꞈ lawˬ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hpehꞈ ve. Hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve G'uiˬsha geh lawˬ ve chi awˬ hk'aw hk'e le ve htaꞈ lawˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e leh, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon lawˬ ve, oˇ hk'e le ve le. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'o oˇ hk'e te lawˬ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. A shu teˇ g'aˇ lawˬ hpehꞈ ve le k'oˆ ve caˉ daꞈ leh, yaꞈ shu htaˇ a ciˉ fuiˍ pehˬ daꞈ ve a ciˉ mawˬ saˍ laˍ lonˉ le. Hkriꞈ yaˇ law k'o hteˇ lawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Te leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ lawˬ hpehꞈ-aw yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Lawˬ hpehꞈ-aw yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le naˍ, chi teˇ kaꞈ a ciˉ. Hkriꞈ yaˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha, ngaˬ hui hteˇ hk'a dehꞈ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha tehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ lawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve k'o hk'e leh yawˇ kaꞈ lawˬ hpehꞈ ve. Yawˇ lawˬ hpehꞈ ve chi hk'e yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon le, oˇ hk'e ve htaꞈ g'a lawˬ ve yoˬ. K'o awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ na nyi gaˇ sheˍ saˍ laˍ lonˉ, bon hk'aˬ htaˆ kaꞈ lawˬ hpehꞈ ve le, maˇ k'oˆ kaꞈ hk'aˬ htaˆ g'a lawˬ cawˇ ve le? Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ awˬ to aꞈ ca tehˆ law k'o hk'e leh shaˉ g'awˬ ve a shuˍ ve k'oˆ ve le. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ g'a g'awˬ chehˇ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ law k'o hk'e leh bon g'a lawˬ ve. Hk'e k'o hk'e leh, Liꞈ hpu g'aw ve chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ awˍ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh co ha hpawˇ shaˉ g'awˬ ve. Hk'e k'o Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˉ g'a g'awˬ ve hk'e le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ uiˍ ve 5 ehˉ 17 awˬ hk'aw k'oˆ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ k'oˆ ve pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon g'a lawˬ chehˇ ve yoˬ. Saˍ laˍ lonˉ k'oˆ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ law k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon g'a lawˬ tcuhˉ taˍ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Hk'e law k'o teˇ maˬ k'awꞈ na nyi gaˇ saˍ laˍ lonˉ, bon meh hk'aˬ kaꞈ lo g'a lawˬ cawˇ le? Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve le, bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh, hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ tiˉ hk'a dehꞈ dehꞈ bon yehˬ hk'aw hk'a dehꞈ dehꞈ aˉ hk'aw yehˬ hk'aw oˇ hk'e ngaˬ hui oˇ hk'e ca te dawˇ puiˉ-a le. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve meh, heh hk'aw k'ai bon lawˬ-a, maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui ngaˇ ca tawˍ chehˇ leh bon ca lawˬ-a, maˇ chi hk'e k'o hk'e leh hpehꞈ-aw laˇ cawˇ le a tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ ca dawˇ la puiˉ-a le. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon hk'aˬ kaꞈ lawˬ cawˇ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ kaˬ le le bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ kaˬ le le ngaˬ hui bon lawˬ hpehꞈ ve yoˬ leh, nawˬ awˬ ti bon lawˬ tuˬ ve awˬ pon hk'a dehꞈ gu teh gu hehˇ leh bawehˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw, nawˬ yehˬ miˉ hk'a dehꞈ hoˆ-a leh nawˬ hk'aˇ nawˬ bon lawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw bon lawˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui te hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chaw teˇ kaˬ le le chehˇ-a ve pa taw le, chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ kaˬ le le chehˇ-a kaꞈ lawˬ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ nyiˇ maˬ g'a mawˬ bon lawˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh le. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o bon lawˬ laˇ k'o mawˇ jaˇ le. 10, 20 naˍ hti, 30 naˍ hti hk'e yehˇ ve cawˬ. Te leh teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ law k'o bon lawˬ ve maˇ zuhˬ naˉ neˬ le. 1 naˍ hti laˇ 2 naˍ hti laˇ ca hk'e te lawˬ ve. Chi hk'e le ve teˇ kaw la neˇ aꞈ caˉ daꞈ leh bon lawˬ ve meh hk'aˬ mawˬ mawˬ g'a lawˬ cawˇ le. Bon lawˬ ve awˬ yanˇ yehˇ ve chi ve htaꞈ k'oˆ a laˇ law k'o hk'a leh, yaꞈ sheh nawˬ na laˇ chehˇ ve hk'e le le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw pa haˉ g'a mawˬ chehˇ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'a leh kiˍ jaˇ-oˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ bon lawˬ ve htaꞈ pa taw leh, bon lawˬ laˇ chehˇ ve mawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, maˇ peuˬ k'ai g'a ve naˉ, maˇ hpehˇ k'ai g'a ve, kiˍ ve kanˉ-oˬ ve te maˇ g'a ve. Teˇ pawˆ pawˆ k'o hk'a leh tawˇ pa haˉ te k'o awˬ caˇ ve bon lawˬ ve, awˬ meuꞈ jaˇ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ laˇ chehˇ ve chi awˬ mawˇ jaˇ zuhˬ jaˇ te lawˬ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh, awˬ meuꞈ ve kaꞈ haˆ maˇ g'a caˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e hpehꞈ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon hk'aˬ mawˬ mawˬ lawˬ cawˇ le tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve chi awˬ hk'a leh hawˍ daꞈ ve awˬ ti awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi ve le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw chehˇ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ bawehˇ hk'aw chehˇ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ to G'uiˬsha geh heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha geh loˍ ve, nawˬ G'uiˬsha geh hk'aˇ tawˍ gaˇ ve law k'o hk'a leh, teˇ nyiˇ naˍ riˍ lawˬ k'ai kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ hk'oˆ chehˇ leh teˇ geh bon lawˬ laˇ k'o hk'a leh, g'a nyi ve le. G'a nyi ve, awˬ yanˇ chi hk'aˬ hk'e ceh yehˇ cawˇ le, hk'aˬ hk'e mawˬ yehˇ cawˇ le k'oˆ ve, awˬ yanˇ maˇ lawꞈ ve teˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw shu kaꞈ lehˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ yehˇ leh nawˬ chi maw maw ca yehˇ leh nawˬ teˇ teˇ hkawehˇ hkawehˇ naˍ riˍ laˇ mehˆ kaꞈ teˇ nyiˇ chi miˬ niꞈ bon lawˬ ve chi kaꞈ maˇ cawˇ le, maˇ cawˇ, maˇ daꞈ maˇ hawˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ. Neˬ maˇ lawˬ puiˉ lawˬ sha lawˬ daꞈ k'oˆ kaꞈ shu awˬ pon teˇ g'aˇ, hkui htiˆ pun tuˬ shu awˬ pon teˇ g'aˇ venˇbaˆ taˍ kuiˬ hpehꞈ la ve maw jaˇ neˬ tehꞈ k'oˆ k'o le. Chi htaꞈ pa taw leh, bon lawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ yanˇ haꞈ nyi awˬ hk'aˇ haꞈ nyi leh hawˍ ve hk'aˇ suh bon lawˬ cawˇ le. Leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui na g'a cawˇ ve chi awˬ hk'a leh, nawˬ haꞈ hpaw ve bon lawˬ tcuh laˇ ve laˇ le, nawˬ haꞈ hk'a peuˬ peuˬ bon lawˬ tcuh laˇ ve laˇ, nawˬ haꞈ hoˆ ve bon lawˬ tcuh laˇ ve laˇ, chi nawˬ g'a shiˍ ve k'o, nawˬ haꞈ hpaw ve bon lawˬ tcuh laˇ law k'o, nawˬ awˬ yanˇ chi maw maw yehˇ leh oˇ awˬ hk'aw shu lawˬ tuˬ ve hk'a peuˬ kaꞈ nawˬ ca lawˬ piˇ ve maˇ hpehꞈ. Shu lawˬ hoˆ tuˬ ve hk'a peuˬ kaꞈ nawˬ ca k'oˆ lawˬ ve oˇ hk'e le ve maˇ cawˇ le. Oˇ hk'e le chi shu k'awꞈ lawˬ maˇ laˬ, shu k'awꞈ lawˬ tuˬ kaꞈ nawˬ tiˉ lawˬ peuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ yehˇ ve awˬ hk'aw nawˬ haꞈ hpaw ve bon lawˬ tcuh laˇ law k'o, chi teˇ pawˆ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon ceh ngeh chaweh nawˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ lawˬ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'a peuˬ awˬ pon lawˬ tcuh laˇ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ heuˆ gaˇ ve shu lawˬ tcuh laˇ ve law k'o, oˇ ve htaꞈ hk'a zuhˆ nawˬ lawˬ tuˬ loˍ ve. Leh awˬ leh meuˇ hoˆ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ hui te laˬ peuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngeh chaweh chi hk'e ceh ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve le. Hk'e k'o hk'e leh chi maw maw hk'e ceh te lawˬ keu ve chi awˬ hk'e leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui maˇ lawˬ sha daꞈ kaꞈ shu awˬ pon hkui htiˆ pun kuiˬ hpehꞈ la ve. Nawˬ bon lawˬ tuˬ ve bon lawˬ hkawˇ oˉ k'oˍ awˬ lawn teˇ lawn lawn hk'aˬ ve teˇ lawn g'a k'o, oˇ ve htaꞈ ceh hteˇ, tcuhˉ ehˍ hk'a leh te leh oˇ ve htaꞈ ceh lawˬ k'oˆ gaˇ ve le. Yoˬ le. Maˇ heˆ law k'o hk'e leh caˇ tuˬ pon bon lawˬ ve k'o, awˬ keu teh awˬ le meuꞈ jaˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ tcuh leh awˬ bon g'awˬ lawˬ leh, oˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ, haˍ g'awˇ chehˇ ve maˇ g'a caˇ ve, meuꞈ ve maꞈ te leh maˇ g'a caˇ ve kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ chi ga piˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e ca k'oˆ chehˇ law k'o, chi ve teˇ g'aˇ ca jehˇ maˇ g'a-o le, meuꞈ ve chi hk'e le ve awˬ ceuˬ. Oˇ hk'e le ve G'uiˬsha mawˬ a shaꞈ le, nawˬ oˇ hk'e le ca lawˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw chehˇ htaˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hkui caˇ tuˬ chi, caˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh k'o caˇ ve yoˬ k'oˆ leh, chi hk'e le ngeh chaweh tawˆ la cawˇ ve naˉ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. Chi ve kaꞈ teˇ maˬ yoˬ le, dawˇ nyi tuˬ ve. Bon lawˬ ve chi mehˆ hk'a dehꞈ cuˇ leh hkui tcuhˉ tehˬ leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lawˬ ve kaꞈ cawˬ le. Teˇ hpaˍ k'o hk'e leh, hkui tcuhˉ tehˬ maˇ taˇ-o, kiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh lawˬ k'ai ve kaꞈ cawˬ. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le k'oˆ ve, nawˬ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ cawˬ leh, bon yehˬ hk'aw lo leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ law k'o hk'e leh, yawˆ yawˆ yan yan ve awˬ hk'aw lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ kiˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a hpehꞈ puiˉ law k'o hk'e leh, nawˬ awˬ hoꞈ awˬ ha hkui tcuhˉ tehˬ leh chi hk'e oˇ hk'e ca te chehˇ tuˬ maˇ loˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma ve Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ nyi ma awˬ hk'aw te tawˆ la ve awˬ hk'aw cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha haꞈ yawˆ yan taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha le. Oˇ hk'e le ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ maˬ yoˬ le, a yeˇ uiˍ ve. Leh bon lawˬ ve taˇ heꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ti laiˉ kaꞈ kaꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ jaw ve chi, teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ law k'o, bon lawˬ ve chi mehˆ maˇ cuˉ k'oˆ ma, saˍ lonˉ le. Mehˆ maˇ cuˉ te leh, laꞈ sheh hk'e te taˍ leh, laꞈ sheh hk'e te leh bon lawˬ ve teˇ g'uiˬ, laꞈ sheh tsuhˇ taˆ leh bon lawˬ ve teˇ g'uiˬ te naˉ neˬ le. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ maˇ cuˉ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve law k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo shinˉ nyi bon lawˬ maˇ k'oˆ naˉ neˬ le, mehˆ cuˉ leh bon lawˬ ve taˇ heꞈ chi nyiˇ maˬ g'a mawˬ. Chi ve caˉ daꞈ leh saˍ lonˉ nawˬ hk'aˬ hk'e te awˬ hk'aˇ hpaw laˇ ve maˇ k'oˆ kaꞈ, shiˍ laˇ tuˬ ve cawˬ leh naˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh, nawˬ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, nawˬ ve nyi ma G'uiˬsha geh hteˇ caˉ daꞈ g'a law k'o le, nawˬ mehˆ cuˉ maˇ cuˉ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ ve chi nawˬ mehˆ maˇ cuˉ a k'o shu a maˇ te chehˇ ve nawˬ mawˬ ve a pa taw nawˬ G'uiˬsha geh tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi nawˬ ve dawˇ tcuhˆ oˇ ve htaꞈ tawˆ e leh peˇ tawˆ e leh G'uiˬsha geh chehˇ ve peˇ tawˆ e leh oˇ nawˬ mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ k'ai laˇ law k'o nawˬ bon lawˬ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh maˇ heˆ maˇ ngawˬ, maˇ heˆ maˇ ngawˬ, maˇ ngawˬ maˇ heˆ kaꞈ nawˬ yaw cawˇ ve hk'e le nawˬ lawˬ cawˇ ve hk'e le maˇ heˆ, nawˬ ca lawˬ la puiˉ ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve awˬ htehˇ hkawˇ k'o สมาธิ le nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ la ve nawˬ mehˆ ngaˇ law k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ mehˆ ngaˇ kaꞈ nawˬ nyi ma gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve shu hk'aˬ hk'e te dawˆ daꞈ chehˇ kaꞈ nawˬ bon lawˬ chehˇ law k'o G'uiˬsha geh zuhˆ nawˬ bon lawˬ g'a law k'o, mehˆ cuˉ leh mehˆ ngaˇ ve chi awˬ hk'e leh teꞈ chiˉ oˇ ve a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ awˬ le. Nawˬ k'oˆ gaˇ ve chi mehˆ maˇ cuˉ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ awˬ k'oˆ gaˇ ve le hpehꞈ awˬ. Yaꞈ hk'aˇ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi mehˆ cuˉ a law k'o nyi ma gawˬ lehˬ, nyi ma gawˬ lehˬ cawˬ ve le. Awˬ lawn k'o choˬ oˇ maˇ mawˬ ve pa taw leh nawˬ bon lawˬ hkawˇ chi hteˇ G'uiˬsha hteˇ tcuhˉ a leh caˉ daꞈ g'a ve k'oˆ ve oˇ teˇ maˬ pa taw leh ngaˬ hui mehˆ cuˉ leh bon lawˬ ve k'oˆ gaˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ cawˬ heˆ mehˍ laˇ hk'a leh dawˇ nawˇ a taˍ e laˇ. Chi ve chi oˇ ve neˇ shaˍ taˍ awˬ lawn caˉ daꞈ ve le. Laiˉ ceuˬ laiˉ kaꞈ laiˉ ti neˇ g'aꞈ ve bon yaˇ geh neˇ geh ve neˇ kanˉ te laˇ ve pa taw chi hk'e le ve cawˬ. Neˇ geh ve chaw htaꞈ nawˬ bon lawˬ leh neˇ g'aꞈ law k'o oˇ ve k'o mehˆ cuˉ maˇ hpehꞈ mehˍ laˇ. Awˬ lawn k'o neˇ geh ve oˇ ve chi yawˇ awˬ to yawˇ yuˬ tiˍ maˇ g'a pa taw nawˬ htaꞈ dawˆ la ve le, nawˬ htaꞈ te luˬ te shiˆ la ve. Chi pa taw leh neˇ geh ve neˇ g'aꞈ ve k'o mehˆ g'a ngaˇ ve le, mehˆ g'a ngaˇ nyi ve mehˍ yawˇ htaꞈ le. Oˇ hk'e mehˆ k'o hk'e leh nawˬ mehˆ cuˉ a k'o nawˬ htaꞈ keu g'a laˇ k'o, nawˬ g'a luˬ la ve le. Chi pa taw leh neˇ geh ve chaw htaꞈ neˇ g'aꞈ ve law k'o hk'e leh mehˆ g'a ngaˇ ve le bon lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ dehꞈ nawˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve law k'o mehˆ hk'a dehꞈ cuˉ a law k'o G'uiˬsha hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw gawˬ lehˬ ve oˇ hk'e cawˬ k'o mehˆ cuˉ ve kaꞈ daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ ngaˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ ve mehˆ hpehꞈ ve tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e law k'o bon lawˬ ve chi awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te cawˬ le saˍ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ bon lawˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuˉ paˍ tuˉ nyi le maˇ heˆ kaꞈ tuˉ paˍ tuˉ li maˇ heˆ kaꞈ oˉ k'oˍ hk'e hk'aw awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ cawˇ e oˇ hk'e le le bon lawˬ chehˇ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na bon hk'a dehꞈ dehꞈ lawˬ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon hk'a dehꞈ dehꞈ lawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ hkawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ suh ngaˬ hui nyi law k'o awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ htaˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve ngaˬ hui yonˍ ngaˬ hui peuˬ ve ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve loˍ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ chi awˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ piˇ ve le. Sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon uiˍ ve. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha awˬ bon uiˍ piˇ ve le. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'e leh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te yaˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ te yaꞈ maˇ te cawˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve. Peuˬ aˉ taˇ htaˇ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ yuˬ ve le. Ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lawˬ yuˬ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, nyiˇ ceuˬ G'uiˬsha ve bon, G'uiˬsha bon, G'uiˬsha bon uiˍ hkawˇ yaw piˇ ve, shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve, awˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o hk'e leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ lawˬ yuˬ ve le. Peuˬ aˉ law k'o awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve yoˬ. G'a k'oˆ lawˬ ve le. Bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve maˇ k'oˆ law k'o hk'e leh ngaˬ hui bon lawˬ ve chi maˇ g'a mehˍ. Awˬ lawn k'o hk'e leh Liꞈ hpu hk'aw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve le, yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve tiˉ G'uiˬsha piˇ laˇ k'o, chi pa taw leh Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ bon lawˬ htaˇ chi hk'e maˇ k'oˆ law k'o ngaˬ hui bon lawˬ ve oˇ teˇ pawˆ leh a hk'e le ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ le. Chi pa taw leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le ngaˬ hui lawˬ ve oˇ ve heuˆ gaˇ g'a gaˇ law k'o, Yeˍsuˆ awˬ meh awˬ hk'aw lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui oˇ hk'e g'a k'oˆ lawˬ ve yoˬ le. Hk'e law k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ cawˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw bon g'a lawˬ cawˇ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Maꞈhtehˍ 7 maˬ ehˉ 7 maˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le, lawꞈ loˍ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui chi awˬ bon g'a lawˬ ve k'o, G'uiˬsha lawꞈ loˍ k'oˆ ve pa taw leh le, G'uiˬsha lawˬ k'oˆ ve pa taw ngaˬ hui g'a lawˬ ve. Hk'e law k'o hk'e leh Maꞈhtehˍ 26 ehˉ 41 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw laˇ le. Maꞈhtehˍ 26 ehˉ 41 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ ve chi awˬ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aw ponˬ laˇ tuˬ, ga ponˬ laˇ tuˬ, bon g'a lawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma pa taw bon g'a lawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Luˉkaꞈ 18 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ k'oˆ ve le. Bon lawˬ tcuhˉ aꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ loˆ aꞈ, bon lawˬ tcuhˉ aꞈ k'oˆ ve pa taw leh Luˉkaꞈ 18 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ bon g'a lawˬ ve. Hk'e law k'o hk'e leh aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ bon g'a lawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 24 le, Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ ehˉ 24 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ biˇ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon g'a lawˬ ve. Hk'e k'o Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 65 ehˉ 24 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le na tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ na tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve pa taw leh ngaˬ hui chi bon g'a lawˬ ve le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon g'a lawˬ ve le. Hk'e k'o, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ na nyi gaˇ saˍ laˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le chi G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ awˬ laˇ k'oˆ ve oˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ na nyi laˇ gaˇ ve saˍ laˍ laˇ. Dawˇ nyi tuˬ ve le daꞈ jaˇ ve na nyi hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ ngaˬ hui bon lawˬ k'ai ve chi teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la mawˬ. G'uiˬsha chi meh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve naˍ maˇ k'oˆ laˇ mawˬ, maˇ hk'awꞈ laˇ mawˬ. Ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha maˇ kaˇ ve le, ngaˬ ve bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha kaꞈ maˇ na ve le tehꞈ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ ngaˬ hui bon lawˬ paˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e le ve te leh g'aˇ nuˇ ve awˬ ceuˬ ca cawˬ la puiˉ ve le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha teˇ pawˆ le le hk'awꞈ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ teˇ pawˆ le le ngaˬ hui bon lawˬ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ le le hk'awꞈ laˇ ve mehˍ laˇ. Leh G'uiˬsha hk'awꞈ laˇ ve oˇ ve chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, hpehꞈ aw maˇ hpehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve G'uiˬsha geh lawˬ ve chi kaꞈ te, oˇ kaꞈ te, chi kaꞈ peꞈ, oˇ kaꞈ peꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha chi, eˬ hpehꞈ aw peꞈ laˇ k'oˆ ve. Leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ law k'o G'uiˬsha chi ngaˬ hui maˇ chi kaꞈ heuˆ, oˇ kaꞈ heuˆ, chi kaꞈ te, oˇ kaꞈ te k'oˆ G'uiˬsha k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ maˇ peꞈ laˇ k'oˆ ve le. Chi ve nyiˇ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ laˇ chehˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh hk'awꞈ laˇ ve hpehꞈ aw k'oˆ laˇ ve chi kaꞈ G'uiˬsha chi teˇ hk'e tiˉ laꞈ tcuh laꞈ haˉ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'aw nawˬ htaꞈ hpehꞈ la laˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ aw k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha chi laꞈ tcuh laꞈ haˉ maˇ te, awˬ yanˇ hk'aˇ suh nawˬ htaꞈ piˇ laˇ, nawˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ teˇ pawˆ le le G'uiˬsha geh bon lawˬ ve G'uiˬsha chi hk'awꞈ laˇ ve le. Hpehꞈ aw maˇ hpehꞈ, peꞈ laˇ maˇ peꞈ laˇ, te laˇ maˇ te laˇ k'oˆ ve chi le G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le chi hk'e te hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo laiˉ g'aˇ k'o, taˇ heꞈ ca hk'e le g'a hpu chehˇ awˬ hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yawˇ bon lawˬ ve chi yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ yawˇ lawˬ ve le. Hk'e k'o yawˇ heuˆ gaˇ ve pa taw leh yawˇ lawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chi G'uiˬsha yaꞈ shawˉ htaˇ nawˬ k'oˆ hk'e le, yawˇ maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha maˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ taꞈ pa taw leh yawˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a le. Hk'e k'o maˇ g'a laˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ taꞈ pa taw, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ hkiˬ daꞈ ve naˉ, aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha meh ngaˬ maˇ peꞈ laˇ ve naˍ k'oˆ leh le. Yawˇ maˇ te G'uiˬsha chi ngaˬ na g'a laˇ cawˇ kaꞈ maˇ te maˇ na g'a laˇ ve leh k'oˆ ve, chaw yaˇ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ le. Taˇ heꞈ chi hk'e le ve a caˉ daꞈ leh, saˍ laˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ maˬ teˇ ceuˬ na g'a cawˇ ve chi, G'uiˬsha k'oˆ ve chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ sheˍ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ kaꞈ yawˇ shiˍ peuˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui oˇ hk'e le ve maˇ shiˍ. Chi pa taw leh ngaˬ hui chaw yaˇ chi, ngaˬ hui chaw yaˇ chi chaw mehˆ g'uˇ suhˍ ceh mawˬ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ aꞈ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, G'uiˬsha maˇ peꞈ laˇ maˇ te laˇ k'oˆ laˇ k'o beuꞈ leh nyi ma maˇ sha nyi ma zuhˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o Hkriꞈ yaˇ kaꞈ maˇ te gaˇ ve le, bon kaꞈ maˇ lawˬ gaˇ ve, oˇ ve teˇ ceuˬ tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi ve lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yoˬ le. G'uiˬsha maˇ peꞈ laˇ maˇ hpehꞈ laˇ law k'o, G'uiˬsha yawˇ aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ peꞈ laˇ maˇ hpehꞈ laˇ ve chi shiˍ ve. Nawˬ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ uiˍ sheˍ ve chi awˬ hk'e leh, naˆ heuˆ a, aˉ htiꞈ aˉ htaw heuˆ a k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chaw mawˇ piˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o yawˇ maˇ shiˍ sheˍ, yawˇ g'a hk'aˬ hk'e k'ai la ve yawˇ maˇ shiˍ sheˍ pa taw leh leh yawˇ awˬ pon luˬ tuˬ sheˆ tuˬ hpehꞈ la ve yawˇ maˇ shiˍ pa taw G'uiˬsha chi ngaˬ hui chi awˬ pa e chaw mawˇ chi maˇ piˇ ve. Chi hk'a shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui lawˬ leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ, ngaˬ hui loˍ jaˇ dawˇ a ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi ngaˬ huiˉ maˇ awˬ pon piˇ a laˇ law k'o, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hk'aˬ hk'e k'ai la ve hk'aˬ hk'e luˬ tuˬ sheˆ tuˬ cawˬ la ve G'uiˬsha yawˇ nyi mawˬ yawˇ shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha chi ngaˬ hui maˇ peꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ keunˍ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ, ngaˬ hui loˍ jaˇ dawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ keunˍ maˇ hawˍ maˇ hpehꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ la la ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh maˇ peꞈ la laˇ ve, maˇ peꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve chi, G'uiˬsha maˇ peꞈ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ te laˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi yawˇ ve dawˇ law kuiˬ yawˇ ve a loˍ cawˬ ve pa taw leh oˇ ve hk'aˇ suh te laˇ ve tehꞈ ngaˬ huiˉ maˇ na leh, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ chi a yeˇ uiˍ a le g'a maˇ nuˇ tuˬ. Bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh saˍ laˇ awˬ leh meuˇ chi sehˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ aˉ ci gaˇ le. Chi sehˇ a ciˉ piˇ aˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh teꞈ chiˉ ngaˬ hui te maˇ puiˉ te maˇ g'a le. Ngaˬ hui puiˉ leh cheuˬ leh te g'a mehˆ teˇ nyi le le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ve kaꞈ, G'uiˬsha piˇ laˇ G'uiˬsha ga laˇ ve tiˉ tiˉ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui shaˉ g'awˬ ve chi maˇ jehˇ hpehꞈ ve hk'e le, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ loˆ a tuˬ ve le, lawˬ tcuhˉ taˍ tuˬ ve chi loˍ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ hk'e te law ngaˬ huiˉ maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a leh, ngaˬ hui g'a leh awˬ hk'e leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui saˍ laˍ lonˉ a yawˬ laˆ kaꞈ ngaˬ hui geh lo laˬ leh, bon lawˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui naꞈ uˉ te daꞈ, tawˇ yaw daꞈ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ, bon lawˬ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le, bon hk'aˬ hk'e te g'a te lawˬ cawˇ ve, bon lawˬ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te g'a te lawˬ cawˇ ve teˇ g'uiˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ k'ai taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a mawˬ g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ henˇ yuˬ tawˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ sheˍ. Video chi ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ leh กดไลค์ กดแชร์ te laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh leuˉ leh k'awꞈ shiˍ gaˇ ve law k'o, ngaˬ hui video chi ve awˬ hawˉ lo comment te keu laˇ leh bvuhꞈ keu laˇ sheˍ tehꞈ hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.